My friends, uno munsi nkene tuvugane na wewe umupapa, wewe uri mariye, uri mu ngo yawe, uri kumwe n'umudamu wawe, uyo mudamu wawe mwavuye kure, muri bamvuye kure, mwaciye muri byinshi arakwihanganira, wamukoshereje byinshi arakwihanganira, ubukene butagira izina arakwihanganira. Uno munsi Imana irabahezagiye, mugize ubuzima bwiza, mugize icyubahiro, utangiye kumuhemukira, utangiye kumuca inyuma, utangiye kumusuzugura, utangiye kumutana abana, utangiye kwirirwa mu ndaya. My friends, wowe uri bahebi yake, kandi vuba cyane udahindutse, Imana iraguhana. Kuko abagabo turihenda cyane bose, aho turayihendera cyane ngo uzowongera iki, uri giki. Twibuke ko iyo Mana yadufashije kuronga ubwo buzima bwiza, twari mu buzima bubi, kandi turi kumwe n'abagenzi bacu, abadamu bacu, tugaza tubahemukira. Ni Imana idasinzira, idahwera, kandi yama ikosora abigenza nabi. Rero wiyubare wa mugabo, hinduka hakiri kare, Imana itaragukorera ikintu utazopfa wibagiye. Uyo mugore wawe niwe kimwe mu migisha Imana yaguhaye. Ubonye urongo uyo mugore hama ugaca utera imbere, uko niyo mugore, uyo n'umugisha. Ntuzuvange rero umugisha n'umukoshi nibijya hamwe. Nasubiyemo kandi umugisha n'umukoshi nibijya hamwe. Hinduka.